Mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ kameme ka mavisa kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe kũũtanĩthya, kũũsomethya na kũũmanyĩthya. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaĩĩsya maũtanĩthya kĩvathũkany'o, tũkamanya kana maũtanĩthya aa nĩmatonya kũtũnenga lĩu na kũtũnenga ilovia mũvukonĩ witũ. Nĩ vandũ vetawa Ng'alalia, nĩ kauntinĩ ya Masakũ, na nĩtha ngĩneena na mũtandĩthya ũmwe ũkũnaa wĩa wa welding kana wĩa wa kũkyomelea. Nĩtawa Steven Mwema, karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa. Watinda ata? Nesa mũno. Okay, mũthenya wa ũmũnthĩ twĩtha tũineenea wĩa wa welding, ũtũelesye ũndũ ũkũnaa, ũndũ wĩthawa ũvw'ana, nĩ kenda mũndũ amanye kana mbesa syakwa nĩ nasyo vandũ no nĩ invest wĩanĩ ũsu, ngakwata kĩndũ, na ũkesethĩa nĩngũendeea na ũya. Tũtambĩte ũlika nthĩnĩ wa wĩa wa welding kana kũkyomelea ĩ, ve kĩndũ kĩmwe mũndũ aĩlĩte ũmanya atambĩte ũvingũa viasala. Nũndũ wĩ mũtandĩthya, nũlikĩte viasalanĩ ĩvinda yĩasa. Ve kĩndũ kĩmwe kĩ maana mũno mũndũ ũtonya kwĩtha esĩ kana akekĩa akilinĩ atambĩte ũvingũa viasala. Nasya kĩla waĩle ũmanya ũivingũa biashara, mbee waĩle ũmanya biashara ũvingũĩte ĩka ata. Na nĩ kĩtumi kyaũ kĩla kĩtumĩte ũvingũa wĩa ta ũũ? Kwa tũelesye mbenge. Nĩasya kĩtumi kya ũneenu, no ũvingũe wĩa ũte na mũvango waku, kana ũkaũvingũa na ũitha akili yaku ndĩ wĩanĩ. Nangwatya? Nĩmaanisha ĩkĩthe ĩte wĩanĩ, ndũwĩkĩaa maananĩ. Na ũtewĩkĩa maananĩ, ndwĩsĩtha ũyũ ndĩsĩ ũkũnea kĩndũ. Ĩĩ. Kwa woni waku ĩ, ve andũ ũkaa ũkesĩthya mũndũ ũsu nĩwavingũa viasala, na ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa, kaviasala kau nĩwakavĩvya na enũka, na mũndũ ũngĩ nĩwavingũa viasala na ekala endeea na endeea na viasala ũsu wake waendeea ĩ. Kwa woni waku wĩsethĩa kĩvathũkany'o kya andũ aa elĩ wĩthaa nĩkyo? Kĩvathũkany'o kya andũ asu elĩ ĩtengemeaa na wĩa ũndũ wĩsĩ. Okay. Na customer nengĩ ndĩsĩ ũka kwaku ũtesĩ wĩa, ĩtĩthi mũndũ ũngĩ wĩa wĩsĩ wĩa. Nĩkyo kĩtumi wonaa mũndũ ũmwe aivungũa wĩa oyu, akavunga mĩtũkĩ, na ũngĩ aivungũa na ayendeea matukũ maingĩ. Ĩĩ. Ve andũ amwe masyaa kana wĩvingũa viasala, for example, wetha wĩvingũa viasala wa welding kana wa kũvĩvĩĩsya, ũkesĩthya ndwĩsa ũvingũa viasala wa kũthi ũta mavuku, na itho yandĩka mũndũ ũngĩ o kana wita, yani mũndũ avingũa viasala ũla ũwĩsĩ, ũla wĩsĩ ĩũlũ waw'o, vala material mosawa, ũivĩthĩwa mbesa siana ata, kĩndũ kyu nĩkyaw'o mũndũ no avingũe kĩndũ ũte na idea ĩũlũ wakyo na ikaendeea nesa. Aiee, ndwĩsĩ ũvungũa wĩa ũte na idea naw'o, na ũkaendeea nesa. Nĩkĩ? Ndwĩsĩ ũvungũa wĩa ũtawĩsĩ. Nengĩ ũvungũa ũthũkũmange ata? Kũvungũa ũtawĩsĩ? Aiee, vaitonyeka. Ndwĩsĩ ũvungũa nyũmba teno, wasye wambĩe we ũvĩvĩĩsya. Na we mwene, ndwĩ na ũjuzi wa ũvĩvĩĩsya. Kwoou, nĩasya, wĩvungũa wĩa, lazima wĩthe ũwĩsĩ. Okay. Ĩĩ. Atandĩthya aingĩ na andũ ala angĩ mekĩte biashara ĩkafaulu nesa, masya wĩa nĩ mwene. Yani, no ũthi ũkandĩka, ũkavingũa wĩa vandũ wota matuvalĩ, na ũyandĩka mũndũ ũkesethĩa mbesa, matuvalĩ nĩmathelile, mbesa ndũsyona, ndwĩsa kũthooa kyangĩ. Na ũisethĩa mũndũ ũla ũkwĩtĩa matuvalĩ, maũndũ make no mekwaĩla. Nĩw'o biasala nĩ mwene, kana mũndũ no andĩke biasala, no eke biasala na andĩka mũndũ ũngĩ, no yendee nesa vyũ. No wandĩke o mũndũ ũmwaminĩte, lakini kĩla nĩsĩ kyakwa nyie, wĩa nĩ mwene. Ũyũ ngaũtia mũndũ, ndaũthũkũma ũndũ nĩũthũkũmaa. Na nengĩ, o twĩsĩ, binadamu no ĩla ĩmwe. Ndalĩla ũthũkũma ĩkĩto syake kyaũnĩ, mũvukonĩ. Nĩvo ũka ũkethĩa mwene wĩa, nĩwafirisikaa, na ũla ũandĩkĩte kyaũ, nũendee nesa. Ĩĩ. Okay, nĩvatw'ĩkanaa kana aĩ mũndũ nĩ lasima oyĩwe nĩ kenda eane. Waoyĩwa mũthenya ũmwe ũkew'a ũkeana? Nyie ndyaoyĩwa, nũndũ ndyaandĩkana. Ĩĩ. Nĩwendaa kwandĩka mũndũ? Nĩnendaa kwandĩkana, lakini ndyaandĩkana. Kĩla ũkĩaa mũno nĩkyo? Ĩĩ. Kĩla ngĩaa mũno, no ũng'ei ũsu. Ĩĩ. Kwoou, watya kwenda mũndũ aũtetheesye, wĩkaa ũmwĩta, mũkathũkũma. Tũkathũkũma. Lakini peace work. Twaminana, ngamina nake tũkatania. Na yu ĩla ũthi ngasya ĩ, wĩkaa ata? Ĩla ngũthi ngasya. Ĩ, ũkathi ũngasya kwa kũndũ, kana ũkathi ũlatya maembe mewie. Yu wĩkaa ata na wĩona wĩa? Wĩa wakwa namba ũtia navunga. Nũndũ nakwĩa wĩa nĩ mwene. Na vai ũndũ ndonya ũtia mũndũ wĩa. Na ve customer nĩwete nake oke, tũkwatĩanĩe. Na ũkaĩthĩa mũndũ ũngĩ, matũkwatĩanĩe. Kũu kava ngamba kwaĩsya customer ũka ale ũmbĩthĩa, ese ũkambĩthĩe. Nĩpo. Okay. Eka kũyĩwa ĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ ũtonya kwĩthĩa nĩkĩtonya ũkũna mũndũ ũla waandĩkana. Ũkesethĩa either ũndũ wasya, customer ũsu maikwĩw'ana, eka yu kũyĩwa. Ve kĩtumi kĩngĩ wĩsethĩa wĩa wa mũndũ ũsu ũtonya kũendea nesa, aandĩka mũndũ ũngĩ. Yu nĩasya, kĩtumi kĩla kĩngĩ kĩtonya ũtuma ndaandĩka mũndũ. O nĩandĩkanaa, na nĩnĩkaa nĩnengae andũ mawĩa. machine ii ta ii sya welding. Machine ii syĩ mũkwatanĩthyo ũla ikwatanĩwa na sitima. Na nĩ ũtiĩa mũndũ wĩa waku, aĩkwatany'a naĩ. Na wĩsĩ nĩ asala yalika kwaku yo. Nĩkyo kĩtumi nasyaa kava ngamba ũtia nekata, na aisya machine syakwa sikala sio safe. Ĩĩ. Twĩlika wĩa wa kũvĩvĩsya ĩ. Ũwĩa wĩ wambĩĩsye ndĩ? Na wambĩĩsye mwaka 2010. 2010? Ĩĩ. Kau kana no kasyaĩwe vaa kakeany'a mayo kakathi sukulu ya myaka ĩsu ndikwasya, ĩĩ, myaka ĩsu yonthe kuma 2010. Ĩĩ. Na nĩ kyaũ kĩndũ kĩmwe ũsomete ĩũlũ wa wĩa wa welding? Wĩa wa welding? Wĩa wa welding, ũũ nĩ wĩa ta mawĩa ala angĩ. Na wĩ mbesa ta mawĩa ala angĩ. Na mũndũ wenda ũthũkũma wĩa ũũ, mbee ambe ũthi sukulu, evundĩsye ũwĩa. Masukulu me, ona ti sukulu, no oke vaa ta vaa wĩanĩ, na ĩla ũvundĩsye ovo. Na ĩngĩ, ndĩakwĩwa nĩ wĩa, tolongi. Ĩla wauma mũsyĩ, na ũyũka vaa Ng'alalya, ũyona wĩa machine isu syaku, na ũivingũa vaa ũyamba wĩsĩthĩa wĩa waku nũwene nũũ nĩ mũseo. Nĩũngamĩte, nũthũkũmaa makastoma koka. Ĩla wakilya ũtembete wona wĩa ũno waku wĩw'aa ata? Nyie nĩw'aa mũyo nawona. Nawona nĩw'aa mũyo nũndũ nĩthaa nĩsĩ namina ũvungũa wĩa ũsu waku. Lasima ngwate kyosa kya kĩla mũthenya wĩanĩ ũsu wakwa. Nĩkyo kĩtumi kwasya nĩw'aa mũyo nona na ũvungũa. Ĩĩ. Mũndũ nĩũtegemea wĩa ũno pyũ ũkesĩthĩa vai ũndũ ũngĩ wĩkaa, ndavandaa mbemba, nĩ wĩa wa welding pyũ peke yake. Wĩa ona ti lasima ũkaĩma. Na ti lasima ona ũkathũkũma wĩa ũngĩ maishanĩ maku. Na wĩa naĩle ũthũkũma. Nũndũ iwe nambĩĩa w'o. Na naĩle syo kũo ndithũkũma wĩa. Ĩĩ, ũũ nũndũ ndwenda retire. Ĩĩ. Wĩa ũno wawambĩĩsye na mbesa ta siana ata roughly? Wĩa kwambĩĩsya kwa w'o wendaa 50,000. Ĩĩ. 50 wakya nakyo? 50 no sya machine, na machine ya welding, na grinder, na vice. Kwa machine yĩka ata? Ya ũvĩvĩsya, ya ũvĩvĩsya yu. Okay. Ĩĩ. Na ĩsu ĩngĩ wamĩta grinder? Grinder, grinder ya ũtila. Okay, na ĩsu ĩngĩ wamĩta nyau? Ĩtawa vice. Vice. Ĩĩ, nĩ vice ũmwe ũitila. Ĩĩ. Wĩna nyamũ isu? Wĩna isu, wĩna workshop ni. Okay. Ĩĩ. Nao ĩ, tũke kwa ii services. Yu ũkũna wĩa wa welding, ĩĩ, wa kũvĩvĩsya. Ĩĩ. Nĩ services syĩva ila wofaa ũvĩvĩsya ata kyaũ ĩ, kamii, kĩsululu, kũtũ kwa mũndũ? Yani nĩ syĩndũ myaũ ũkũnaa mawĩa maku meva na meva? Nyie mbĩvĩasya, ndumaa mĩomo, ndĩlĩsya, makasya, gate, yani syĩndũ syonthe, kyo kĩndũ kyonthe kĩtw'ĩke kya kyũma, na ĩla ũtuma. So, mavundi ma ngũa ve elĩ. Ve vala wendaa ũkathima ngũa kĩtenge ũkatumĩwa. Na ve vala kĩtenge kyatembũka wendaa kwĩkĩwa kĩlaka. Kwoou yu wĩkĩaa kyũma kĩlaka ĩ, kana wĩkaa ũtuma? Nyie ndumaa kuma kĩndũ kĩ nthĩ mpaka ĩkathela. Kĩndũ kyeũ. Ĩĩ. Okay. Ona nĩnĩkĩaa ilaka. Ĩĩ. Okay, kwoou wĩ ngalĩko syelĩ? Syonthe. No, kwoou mũndũ no akwete gate, ĩĩ, ũkamũtumĩa kuma mwambĩĩo? Ĩkathela. Ĩkathela. Ĩĩ. Mũndũ aithũkũma wĩa ũno wa welding ĩ, ĩĩ, nũsomeaa? Ĩĩ, nũsomeaa. Asomea kĩndũ kĩtawa ata? Asomea arc welding. Arc welding. Ĩĩ. We nĩwasomie? Ĩĩ, nasomie. Ĩla wasomaa ĩ, wesilĩtye maisha makethwa mailye ata vu mbee? Wesilĩtye ũkaandĩkwa ĩ, kana ũkeandĩka ĩ, kana ũkekalaa ũtembete wasĩtye nyie nĩneekie arc welding? Nĩnatarajia nĩandĩkwe. Na mawĩa wĩthĩa me mo ma kũandĩkana. Nĩkĩ ngĩ andũ nĩmakwenda kũseũvya ngiti? Ndisomete. Na nekala mũno nona ũjuzi wakwa nĩwĩka ata? Nũthela mana. Nona naĩle ũvungũa wĩa wakwa nyie mwene. Ĩla naũvungũie, nĩnonie ona kava kwĩyĩandĩka kũte kũandĩkwa nĩ mũndũ. Wavingũie na 50,000? Ĩĩ. Mbesa isu syaumie va? 50,000? 50,000 na wakwatangie ata mbesa ici no mbingĩ we? No mbingĩ. 50,000? No mbingĩ. Ti nini. No tio kũtoa kasamũ nengĩ ũkambĩĩa biashara. Ĩĩ, lakini nakuisũvĩa biashara wĩthĩe ndũnamyananga. Ndonaa ĩ risk nene kũta syĩndũ na ũke ũlike viasalanĩ, kana kĩla kyakwonasya kana vaa viasalanĩ ũlikĩte nĩ vaseo nĩkĩ? Nyie ndionaa ĩ risk nũndũ nĩnĩsĩ navungũa wĩa wakwa, ngaũthũkũma, na nĩnĩsĩ nĩw'o maisha makwa. Ĩĩ, naw'o napangĩte ũthũkũma. Ĩĩ. Wekalile ĩvinda yana ata ũikwata customer wa mbee? Twasye, nĩwaminaa matukũ o ta kyumwa, lakini wona moko kũsoea, ndwĩsyekala ndatĩka ona ĩmwe ũteũthũkũma. Ĩĩ. Nĩkũlya ĩ, Ĩĩ. Paa nũndũ andũ amwe masyaa kana mavundi onthe vala mavika, ĩĩ, nĩ maũvũngũ, ĩsyaa ũmũnthĩ, ĩsyaa ũnĩ. Ĩĩ. Ũwĩkalanasya ata na makastoma maku kũĩkĩĩthya kana wauma vaa no kũthi ũtavya ũngĩ na bado ũnĩ no kũka? Wĩo wenda customer aũnenga mbesa syake, Nũndũ wĩa ũũ syĩndũ ila tũtumaa nĩ sya mbesa mbingĩ. Ũilyĩ ĩkasya ta yĩĩ, yĩ ya 70,000. Momoto nĩ wa 15,000. Yu mũndũ aũnenga mbesa, ndwaĩle ona mbesa isu ta syaku syĩ msuri. Waĩle amba ũthũkũmĩthye mbesa syaku mwene, ũkona kĩla ũkwendaa nĩweka ata, nĩwatuma. Nĩ kenda ndũkanange wĩa waku. Kwĩ angĩ ũkilasya wanenga mbesa, makamboya mbesa syaku. Na maivanga ĩmeũtuma na mbesa ila ingĩ sya customer ĩva, ũla ũngĩ ũkĩte, o ila ũtesĩ ũkendee. Kwoou, wenda customer aũnenga mbesa syaku, ũkamba mũthũkũma. Nĩ kenda ũkethĩa nake nũkũtavya ũla ũngĩ, vau nĩvathũkũmawa nesa. Ĩĩ. Ve kĩndũ kĩtawa mathooa. Ĩĩ. Tasye, ĩla wathi kwa bookshop, ĩvuku ya 120, no wĩsĩ ĩthĩa ĩtesawa mbesa siana ũndũ ũna, na ĩsu nĩyĩkĩtwe andũ nĩmesĩ ĩtesawa mbesa siana ũndũ. Lakini yu pricing, paa kwenyu, mũsetia ũyu ta wĩa tono, nĩwe ũkwĩthũkũma, nĩwe ũmantha ii raw materials, syĩndũ sya mũthemba ũsu, ũsetia mathooa ata ũkesa ĩthĩa nĩwamanya ndũnavinyĩa customer, naku nĩwakwata kĩndũ vo? Yu ngalĩko ya pricing ĩtengemeaa na material ũndũ mekuma vaa yandiwe. Ĩĩ, nũndũ ĩsya kwasya mũomo nĩ fixed, etha wamĩie 7,000 nĩ 7,000. Material maendaa mavandĩte kana makatheea. Matheea, onaku waĩle ũtheesya kyaũ customer kĩla ũkũkwĩtasya. Mambata, onaku ũkambatya kyaũ. Na nengĩ customer etha nũkwona tũtonya mũkenga, ũmwĩa tũi ovaa ndiwa syũma syĩ kyaũ, syĩvo tũlilye ũndũ syĩũtewa. Wona nũkwona nũmũvinyĩĩa. Mwĩa wa material, mwĩa ona o labor. Ya kũthe labor. Waĩkala ũkesethĩa syĩndũ nĩitheeie, naku ũkatheesya customer. Ĩĩ. Ũkesethĩa nĩwatheesya. Ĩĩ, nĩitheeaa, na tũkatheesya. Mũndũ ndew'aa akũnĩka mũno. Aiee, ndwĩsĩ ũkũnĩka. Ndwĩsĩ ũkũnĩka. Nũndũ ona faida ũla ũkwata, syĩndũ syatheea, now'o ũkwata ona syĩ mbambatu. Customer ũla wooka wĩsĩthĩa nĩwamũseũvĩsye kĩndũ, na aitie mathĩna, ndikwenda akĩvw'a no, nenda ũvĩndũe vaa, nũseũvisye, nenda ũvĩndũe vaa. Mũndũ ũsu wĩkanaa nake ata? Asũngũ masyaa ĩ, customer always is right. Okay. Na ooka customer akwa kĩndũ kyake nenda akĩvya ũũ. Nĩmũneenaa ĩngĩ mũmũkwatĩanĩe, ti kĩneene. Nĩwĩrekebisya kũla kwĩ kyaũ, kwĩ na thĩna. Ĩĩ. Na wesethĩa wasisya mũndũ ũũ ena thĩna, nĩ thĩna wĩ naw'o? Kwĩ angĩ methaa na thĩna, lakini ti mũno, lazima ũneene, mũndũ nĩ mũndũ, nĩ lazima mũneene mũkwatĩanĩe. Wĩa ũũ waku nĩwĩthaa wĩ na mũisyo wa mbanga yoyote, either kũvya, kũtemwa nĩ kyũma, wĩthaa na mbanga yoyote? Wĩa ũũ wĩthaa na mbanga, wĩthaa ũkuĩte mbanga throughout, na vau wĩa ũtethaa na mbanga w'o, w'o ũkonye nĩwĩsĩ nthũkũmaa sitima. Na nĩũkwata wa ngakwatany'a naĩ, ũkew'a no navĩndwa. Wakwatya, o nilyo vaa ndithũkũma, etha nĩ mĩmwe ndiĩte ndete ĩkaũnwa ĩkĩseve kandumba. Sitio mbanga. Ĩĩ, kana ũngatonya no kyũma etha nĩkĩiĩte naĩ. Nĩkũlya ĩ, ĩĩ, wĩkaa ata ũkesethĩa nĩwolanga mĩisyo ĩsu ya mbanga? Mĩisyo ĩsu lazima wĩthe wĩsĩ ngewa safety ya wĩa mbee. Kwoou ndwaĩle ĩkala ũlekangĩtye syĩndũ naĩ. Yu ta vaa ũkalilya, kĩla kĩndũ kyethĩa kĩ kyoka. Okay. Ĩndĩ si w'o nĩũthũkũmĩa vaa, naw'o wĩkale wĩ w'oka. Naw'o ĩ kyaũ, wĩkale wĩ w'oka ndĩkathengeanĩsye syĩndũ. Wĩthe, kyũma kĩno ĩkwate mwaki vaya, ndivĩvye vaa kambĩvya. Okay. Ĩĩ. Twĩmina challenge ĩla nene vyũ ũkomanĩte nayo wĩanĩ ũno nĩ ĩva? Yu challenge ĩla nene ngomanĩte nayo wĩanĩ ũũ, twasye kĩla kĩetae thĩna kũu nĩ stima. Kũu ona nĩkalaa almost syumwa ta itatũ ndathũkũma. Kũu stima wĩ mwendu. Thĩna wĩthaa wĩva? No transformer syĩthaa thĩna kũu kwitũ. Ũla waĩlĩte, ũla mwa-address-ia thĩna ũsu kwake nũũ? Mwathi maovisinĩ ma Kenya Power penda ata? Ĩtwathi kw'o kwa Kenya Power. Nĩmekalaa mũno matesya ũka. Isipokuwa no mesyaa ũka, lakini nĩmekalaa mũno. No atongoi menyu nĩmalikaa? Nĩmesyaa ũlikĩla. Lakini ti mũno. No andũ ma Kenya Power nĩmesyaa kũka ta thĩna mũno. Kwoou mũndũ ũla mũtonya kũmũkũlya directly, ũla waĩlĩte kwĩtha aishughulika thĩna ũsu wathela nũũ? No mheshimiwa. Tio mheshimiwa witũ, MP. Ĩĩ, ĩĩ. Na nĩwosaa vata ũsu? Nĩwosaa. Okay. Ĩĩ, nĩwosaa. Tũimina vyũ. Ĩĩ. Myaka 5 yũkĩte, wĩna plan myaũ ĩũlũ wa wĩa ũno waku? Myaka 5 yũkĩte, wĩa wakwa nĩenda kũwongela wĩthĩe na nĩsĩ ndabu kana twice, kana nĩ mara meana. Kwoou vya. Ĩĩ. Wĩthĩe nĩwaneneva? Ĩĩ, waneneva vyũ. Nĩ mũvea mũno nũndũ ũneena na Mũtongoi TV. Ĩĩ. Nĩ twĩkwendea ũseo. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũndũ enda ũtũmĩwa mĩio, ndekũka vaa Ng'alalya. Ĩĩ. Akũlye kwa Atanas Kioko. Kwa Atanas Kioko. Ĩĩ. Nĩ mũvea na ndaĩa. Nĩ asante. Mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩ kĩlungu kya wĩa nĩ wĩa, nĩtwakũna wĩa wa welding, kana kũvĩvĩsya syũma na kwaka syĩndũ sya syũma ta ngeti. Nĩtawa Stephen Mwema, kĩlungu kya mbee nĩkyathela, kĩlungu kya kelĩ nĩtũkomana na mũtaalamu nthĩnĩ wa studio, tũneenesye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane.